Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de présenter une artiste aux multiples talents. Elle est plasticienne, auteure, elle a publié de nombreux recueils. Sylvaine Arago, qui est aussi directrice littéraire des éditions Alcyone. Donc je présenterai une prochaine fois son recueil triptyque. Mais pour aujourd'hui, je présenterai donc là aux éditions Raphaël de Surtis Au fil du labyrinthe, suivi de Marine Résilience. Donc un certain nombre d'extraits. Des solitudes blanchies au crâne du temps, que reste-t-il de nos bras cerclés aux promesses des roses? S'il n'y avait que de durs fronts éclaboussés de pierre, combien je les aurais brisés au fronton de mes mains. Mais il n'y a rien. Des fièvres vagissaient dans ma gorge de glaïeul. Il fallut ne pas se résoudre, et la pierre consentit à ne pas livrer bataille. Au bord de mes lèvres, pas même moi. Rien. Le chant seul. Ô solitude, mère, le chant seul. Des rires s'abusaient. Derrière chacun déjà était ce vieillard qui raclait sa gamelle dans le réfectoire horrible du temps. Le chant seul. Ô solitude, mère, le chant seul. L'appel déchirait, mais les anciens glaïeuls ne laissaient pas échapper le secret de leur mort. Débris d'os sur ma chair meurtrie. Hallucination de griffes, appel béant, néant, absolu. Tripes sur l'herbe propre. Dispersion des molécules. Perdu dans le labyrinthe des mots, quel fil d'Ariane nous surprendra, ténu? Quel espace non tracé à la frontière de nos mémoires? Le temps n'est pas anéanti. Les hoquets de la mort n'ouvrent que sur d'autres perpendiculaires. Les janissaires jours demeuraient indéchiffrables dans leur mystère d'orgie. Parfois, une pièce sérieuse était interprétée par des comédiens sans public, qui m'apostrophaient quand je traversais seul et sans bruit la salle de spectacle. Une petite lampe allumait quelque chose que nous ne saurons jamais. Et le jeu gratuit des sourires sur un échiquier sans perdant ni vainqueur. À l'heure où les choses créées s'abandonnent au néant, à l'heure où de minces poèmes s'inventent à grande ruse de désespoir, à l'heure qui n'en est pas une, où d'antiques solitudes nous bousculaient, il fallut bien vivre et proclamer que rien n'était plus beau que le rire. Tes yeux sont comme un faux sur le revers de ma vie. Tu t'absentes et je suis là, présente pour deux. Papillon dansant sur le rebord de tes absences. L'abîme était un feu muet où d'autres ne se perdaient pas. Sirène des sandales flétries et des futures rides, la voie lactée de tes pas s'ouvrait toute grande
sur le néant. Les fenêtres sont sans rideaux et parfois très haut. Il n'y avait plus de balustrade. Je recrée ton visage à la mobilité de mon sang. Deux ne signifie rien pour toi. Ton silence m'accompagne à la dérobée. Un jour hirondelle de mon passé, tu balayeras les nuages, comme dans les contes. Au jour immobile, l'air tremble de grillons. Une nuit couve sous les roses. Rejeter l'indécis du côté de la main. Sous les feuilles, l'absente fait un grand trou. Ne pas penser, ne plus penser. Dans la prison du visage, les yeux sont surpris. Rien à l'horizon de l'âme, cependant, ni l'espoir vertical est très grave, ni la moindre rondeur d'un mot où l'homme et la femme se réinventeraient. Feuilles trouées, feuilles clouées. Le regard entre deux douleurs et pas le plus petit interstice de bonheur. J'ai dormi sous les arbres anciens, près des étoiles. Il n'y avait pas de puits, mais l'eau était profonde, semblable aux sources que, jadis, j'avais rencontrées dans mes rêves ou dans une vie qui m'échappait. J'ai dormi près de toi sans froisser les temps noirs de nos souvenirs. Dans l'isolement du sommeil, j'ai cru reconnaître la beauté du monde. Tu n'étais pas différent de lui. En t'aimant, j'aurais pu percer son secret. Mais il commençait à faire froid et nous sommes rentrés. Oui, à partir de ce texte, ces textes sont issus de Marine Résilience. Voilà, une couleur différente. J'ai oublié de le préciser. Tu portes en toi la douceur d'une musique inconnue à tes yeux. Tu portes en toi la simplicité. Tu es mon automne intérieur. Je cours au sommet des feuilles dorées, non pas pour implorer, ni même interroger. Tu portes en toi la beauté comme une lourde charge. La beauté nue comme au premier matin du monde. La beauté sans miroir. Tu portes en toi l'absolu d'un rêve. Et c'est pour cela que je t'aime. Et pour terminer, abandonné à la mort d'une étoile et aux lèvres blanches de l'aube, aux grandes veines de l'aube, un sourire règne en maître et tu te résignes, comme si aimer ne signifiait plus rien. Ici commençait la désespérance du poème, un point tout neuf, pas même brillant, dans un monde en déroute, rien d'authentique, pas un seul vrai silence, l'affreux dégoût de la nuit qui n'arrêta pas son vol épais de chauve-souris. Le jour, comme un bol de porcelaine ébréché. Je n'avais pas vu le tremblement subtil des cils de l'aube. Flanc à flanc, deux mers s'épiaient, deux ciels. Renaissance. S'agit-il d'autre chose? Afin de briser ta nudité d'oiseau, équilibre instable des pluies bleues sur un sommeil qui se fait jour, j'ai pris le plus beau regard parmi ceux que j'aimais, et j'en ai fait le seul rayon dont aurait pu s'éblouir l'espoir. J'ai repris ma vie en sens inverse, un peu d'eau froide parmi le soleil, assentiment des vergers, figement parmi de très neuves statues.
Donc ces textes sont des textes de jeunesse de Sylvain Arabeau, donc qui suivent des moments douloureux de son existence. Je tenais à le préciser parce que de toute façon elle le dit dans son recueil. Voilà, et donc la prochaine fois, donc, nous parlerons donc de Triptyque. Je vous souhaite de découvrir son travail et son œuvre, parce qu'il y a énormément de choses à découvrir. Je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie et à très bientôt. À vous retrouver.